Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah yang masih memanjangkan umur, melimpahkan kesehatan, keafiatan pada kita sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu kita yang mudah-mudahan menjadi wadah gasan kita menuju kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Faslun fi hukmil ma idza waqa'at fihi najasatun. Fasal tentang hukum air apabila dijatuhi di dalamnya najis. Wa idza kana al-ma'u qullataini, apabila air itu sudah dua kullah, yang mana dua kullah semalam kurang lebih 217 liter, dan dengan ukuran-ukuran yang sudah kita bahas sebelumnya. Apabila banyu itu sudah dua kullah atau lebih, wa waqa'at fihi najasatun, kemudian dijatuhi najis, bangkai tikus dan semacamnya, kolam ganal berisi banyu, dalam dan lebar kolamnya full berisi banyu, dijatuhi bangkai tikus misal, fala yanjusu, maka tidak langsung banyu tersebut jadi mutanajis, kada langsung dihukumi mutanajis, illa kecuali idza taghayyara ta'muhu, kalau rasanya berubah, atau launuhu, warnanya yang berubah, atau lagi rihuhu, aromanya nang berubah, taghayyuran katsiran au yasiran, baik perubahan dari tiga aspek tadi, banyakkah atau sedikitkah, kalau sudah ubah di salah satu nang tiga, apalagi ketiganya ubah, maka hanya dikatakan mutanajis, banyu dua kullah tadi. Kita di malam Sabtu nang lewat membaca tentang air nang kurang dari dua kullah. Kalau banyu itu kurang dari dua kullah dijatuhi najis, kada banyak pandir, berubah kada berubah, tatap mutanajis. Berubahkah kadakah langsung mutanajis. Tapi kalau banyunya dua kullah dan lebih diguguri najis, kada langsung mutanajis, kada langsung dikatakan mutanajis, kecuali dengan diguguri najis tadi berubah salah satu dari yang tiga. Ingatakan, kada harus ketiganya nang berubah, kada harus ketiganya nang berubah, makanya disebut pakai kata au. Dalam bahasa Arab, au itu diartikan atau. Apabila berubah setelah diguguri tikus tadi, bak nang lebar dalam, diguguri tikus nang mati, ternyata berubah rasanya. Kayak apa mengetahui ubah rasa? Dirasai. Tapi kalau sengaja merasai, sudah tahu itu diguguri najis, kada boleh. Contohnya kada sengaja terasai, kolamnya panjang nih 4 meter, hibak banyu 2 kulah lebih, kita baudu dari ujung sini, lalu kumur-kumur,
Nah apa nih pina rasa katul-katul, rasa pokoknya nang pahit-pahit pina kada nyaman. Kita ludahkan. Itihi ke ujung kolam ada bangkai tikus bangkak di ujung. Nah ini ketahuan berubah rasa. Setelah ketahuan kayak itu jangan ditaguk. Ludahkan langsung basuh basah muntung pian mutanajis soalnya. Satu aja berubah dari yang tiga mutanajis berataan. Rasa dahulu. Atau kada rasa nang berubah tapi warna harusnya warnanya bersih atau warnanya coklat karena banyu sungai. Gara-gara dimasuki bangkai tikus nang 2 kulah lebih tadi jadi hirang. Atau bangkai ayam kah? Jadi hirang banyu tadi, berubah warnanya, ada perubahan warna dari warna dasar standar banyu sungai, mutanajis. Atau rihuh yang berubah aroma, baunya. Dicium banyunya, kada nyaman, kada normal lagi baunya. Ada bau bangkai dah, mutanajis. Tapi biasanya kalau banyunya ganal, wadahnya hibak banyunya itu full. Anggap 30 kulah. Wah, alahan 2 kulah. Lalu diguguri seikung bangkai tikus. Kada berubahnya. Semakin banyak banyu itu, semakin ketika dijatuhi najis, kada langsung berubahnya. Buangi najisnya aja, suci tetap. Ini tergambarkan apabila banyu itu pas-pasan 2 kulah. Pas-pasan 2 kulah atau lebihan sedikit pada 2 kulah. Nah itu masih kada terlalu gana, guguri bangkai bisa berubah di situ. Jadi ingat, kada mesti ketiganya harus berubah. Salah satunya aja berubah. Baik itu tadi berubah rasa, warna kada ubah, aroma kada ubah, dengan berubah rasa mutanajis. Baik banyak atau sedikit perubahannya. Atau berubahnya 2 sifat aja, warna lawan rasa, mutanajis. Apalagi 3 sifat. Nah, gitu. Mengatakan itu, lain hanya banyu sedikit semalam. Kalau gugurin najis, kada banyak pandir. Mutanajis. Kecuali najis-najis nang dimakfu. Nah, tahulah najis-najis dimakfu. Yang kita sambat semalam, binatang yang kalau dibalah awaknya kada mengalir darahnya. Samut, nyamuk. Nyamuk dibalah awaknya mengalir kada darahnya. Ada bipai darah habang lain darah nyamuk itu. Kemudian serangga-serangga kayak itu nang kalau dibalah awaknya kada mengalir darah. Mati masuk ke dalam banyu kurang 2 kulah. Ma'fu dimaafkan, buangi samutnya aja tetap suci mensucikan. Ma'fu. Adapun nang 2 kulah dan lebih kada mutanajis kecuali ada perubahan. Dan berubah itu biasanya karena nang menjatuhinya memang banget. Kalau nang seekung tikus gugur ke kolam gana kada berubahnya, buangi bangkai aja. Ini contohnya nang gugur bangkai tikus 100 buting. Wah. Itu mandi bekunyung tikusnya. Pasti berubah, mutanajis. Nah, itu perbedaannya lah 2 kula dan yang lebih dari 2 kula. Wa idza zala taghayyuru. Nah, nih penting. Apabila perubahan tadi hilang binafsihi sorangan, ada banyu nang 2 kulah lebih tadi nih, kolam panjang, diguguri bangkai tikus 10 buting. Berubah inya, rasa atau warna berubah. Pian buangi bangkai tikusnya. Lalu didiamakan, bitulil mukfi dalam bahasa Arab, didiamakan lawas. Sekalinya yang tadinya warna itu berubah, tiba-tiba berbulik ke warna asal. Zalat taghayyur binafsihi, berubahnya tadi hilang surangan. Atau kasus kedua,
berubahnya hilang gara-gara banyunya ditambahi. Ada banyu 5 kulah, diguguri 5 ekong bangkai tikus, berubah warnanya. Pian buangi bangkainya, pian tambahi banyunya jadi 10 kulah. Lalu hilang warnanya tadi, langsung jadi putih basah. Nah ini dimaksud bimain. Hilang perubahannya gara-gara ditambahi banyu. Tahura. Maka dalam 2 kasus ini, banyu itu menjadi suci, mensucikan kembali. Mengerti lah pian? Dan ini berlaku juga banyu nang kurang 2 kulah. Banyu nang kurang 2 kulah diguguri contohnya bangkai tikus. Langsung pian buangi. Kan langsung mutanajis toh. Kurang 2 kulah tadi nih. Di ember banyunya. Pian buangi bangkainya. Lalu banyu di ember nang mutanajis pian timbai ke sungai. Jadi suci, mensucikan bulangnya. Kenapa? Pian mencampur nang sedikit tadi kepada banyu nang banyak. Itu disebut mukatharah. Dengan diperbanyak, hilang kemudian hukum mutanajisnya yang kurang 2 kulah tadi. Bergabung dengan banyu nang banyak. Kayak itu juga banyu nang 2 kulah dan lebih. Kolam 5 kulah, guguri bangkai tikus 5 ekong. Berubah baunya. Mutanajis kan karena ada perubahan. Lalu nang 5 kulah ini pian campur ke banyu bersih 10 kulah, jadi 15 kulah. Lalu hilang bau tadi. Maka hukumnya kembali suci, mensucikan. Nah ini yang dimaksud wa idza zalat taghayyuru bi nafsihi. Apabila perubahan tadi nang menyebabkan mutanajis, hilang surangan gara-gara didiamkan. Kadusa ditambah banyu tapi hilang sorang, baunya hilang sorangan. Atau hilangnya disebab ditambahi banyu yang lebih banyak. Maka dalam 2 kasus ini tahura. Banyu tadi kembali ke hukum asal, suci, mensucikan. Sesuatu nang mutanajis banyu tuh dicampur ke banyu nang banyak, nang bersih, menjadi suci kembali inya. Sesuatu nang rigat surangan mutanajis dicampur kepada nang banyak, nang bagus, jadi suci kembali inya. Jangan dicampur kepada nang mutanajis juga. Kalau dicampur dengan mutanajis juga, lalu jumlahnya melebihi 2 kulah, dan kemudian jar ulama itu hilang bau, rasa dan yang lain, ada lagi pembahasannya itu. Tapi kadang-kadang di kitab kita ini kepanjangan membahas itu. Wala yathuru idza zala taghayyur bimiskin aw za'faran aw jassin aw turabin. Dan banyu nang sudah mutanajis, nah itu yang katakan, banyu nang sudah mutanajis kada kembali menjadi suci apabila perubahannya itu hilang gara-gara ditambahi misik atau gara-gara ditambahi minyak za'faran atau gara-gara ditambahi serbuk semen atau gara-gara ditambahi tanah, kada hilang hukum mutanajisnya. Contoh tadi banyu lebih 2 kulah, diguguri bangkai tikus 5 ekong, berubah baunya, berarti mutanajis karena ada berubah bau. Pian tambahi minyak harum, pian luruk minyak harum, lalu hilang baunya. Apa hukum banyu tadi? Tetap mutanajis. Kenapa? Yang menyebabkan hilang baunya bukan banyu, tapi benda lain atau zat cair lain, yaitu minyak harum. Tetap mutanajisnya. Atau berubahnya tadi hilang gara-gara ditambahi minyak za'faran, tetap mutanajis.
Atau hilang berubahnya tadi ditambahi serbuk-serbuk semen, tetap mutanajis. Atau hilang perubahannya tadi ditambahi tanah, tetap mutanajis. Jadi cara supaya banyu nang mutanajis, ampih mutanajis, bebulik suci mensucikan, pertama kalau hilang sorangan perubahannya. Yang kedua apabila dicampur dan ditambahi banyu. Ada yang ketiga ulama bin naksi dengan dikurangi. Nah kayak apa dengan dikurangi? Ini kadang di kitab ini, itu di kitab yang lebih tabah. Biar ulun bahas. Ada cara ketiga supaya kembali suci mensucikan air 2 kulah yang lebih tadi dengan cara dikurangi. Contoh jerun kolam tadi panjang melebar. Lebih 2 kulah, 15 kulah. Lalu diguguri apa? Diguguri bangkai tikus. Di ujung area sebelah sana yang diguguri bangkai tikus, itu lalu ada perubahan warna. Paparak bangkai tikusnya. 4-5 kilan banyu paparak bangkai tikus berubah warna dan rasa. Yang di ujung sini kada berubah. Tetap itu mutanajis ujung dan ujung. Hukumnya tetap mutanajis ujung dan ujung karena menyambung. Tapi kalau pian buangi bangkainya dan pian buangi beberapa ember banyu di ujung, pian buangi, lalu hilang bau tadi, hilang warna yang berubah, maka suci mensucikan pulang. Itu ngarannya dengan dikurangi. Titik dikurangi pas di ujung parak bangkai tadi, kembali suci mensucikan. Ini ada dari kitab, adanya di kitab-kitab yang lebih tebal. Ini dalam pembahasan banyu 2 kulah labih, 2 kulah atau labih. Artinya kalau banyu kurang 2 kulah, kadada istilah dikurangi, kemudian hilang rasa, hilang ini, kembali suci, tetap mutanajis. Ini pembahasan 2 kulah atau lebih. Kalau yang kurang 2 kulah, kayak semalam pembahasannya, berubah kada berubah, sekedar diguguri najis, langsung mutanajis, kecuali najis yang ma'fu, nang dimaafkan, nang cuil-cuil, nang halus-halus itu semalam. Memang agak rumit masalah banyu ini. Ada banyu dari segi asal muasalnya. Asal muasal banyu dari langit dan dari bumi. Ada dari mata air, ada dari air sungai. Dari langit ada dari air hujan, ada dari embun dan semacamnya. Karena ada dari segi pembahasan volume banyaknya banyu terbagi 2 kulah dan kurang 2 kulah. 2 kulah pembahasannya sekian-sekian. Yang kurang 2 kulah pembahasannya kayak ini. Ada lagi pembahasan banyu yang berubah. Apabila berubahnya dengan sebab di tempat yang inya tempati, maka tetap suci mensucikan. Kalau berubahnya gara-gara ada tindak tanduk perbuatan kita, maka suci tapi kada mensucikan. Panjang pembahasan banyu. Jadi salah seorang guru kami berkisah, ada orang mu'alaf. Orang mu'alaf nih bertahun-tahun dah inya tuha dalam keyakinan agama selain Islam, lalu masuk Islam. Ketika masuk Islam langsung dilajari bab toharoh. Belajar fikih hanya masuk Islam. Dan sebelumnya kada suah menyentuh ilmu fikih, kada suah belajar lalu-lalu. Kalau bukan pian bang, pastilah belajar sudah. Pasti lo yakin ketika pian TK, SD, suah mendengar pembahasan 2 kulah, pembahasan banyu suci. Ini mu'alaf, hanya masuk Islam, sama sekali total kada suah belajar fikih. Masuk Islam langsung ditamuakan seorang ustadz dilajari hukum bersuci. Ketika ustadznya membahas tentang hukum air terbagi begini-begini. Ada mustakmal, ada mutanajis, ada suci mensucikan, dan penjelasan-penjelasan yang kita aja 3 minggu belum tuntung lagi nih. Jadi mu'alaf tadi nggak. Bingungnya, kada mengerti, kada masuk. Banyu aja kayak ini pembahasannya dalam Islam. Lalu datang seorang dai, pendakwah nang bijak. Melihat mu'alaf nih nggak, bingung, kada masuk ilmu tentang banyu, saking banyak rinciannya. Lalu ujar nang pendakwah ini, kalau pian nyanyuk masalah tentang banyu, simpelnya kayak ini aja supaya nyaman. Setiap banyu nang layak pian minum, itu nang sah gesen pian pakai bersuci. Setiap banyu nang pian anggap layak gesen diminum, itulah nang sah dipakai untuk bersuci. Simple.
Lalu lebih nyaman mu'allaf tadi mengawali ibadahnya. Ini sekedar kisah, artinya memang senyanyuk itu pembahasan banyu. Tapi bagi kita nang kada mu'allaf, jangan merasa nyanyuk. Ini pembahasan penting. Mungkin kita nang dari lahir ya sudah muslim, abah muslim, jangan merasa nyanyuk. Ini kisah mu'allaf. Umur 40 ke atas dilajari rincian-rincian tentang banyu. Umur 40-an ke atas tuh nih kada sekuat kekanakan lagi ingatan dan yang lain, memikirkan hal yang rumit gin muyak. Dapatnya penjelasan gini nang apa nih datang pendakwah nang bijak kayak ini jangan supaya pian kada pusing gitu. Setiap banyu nang pian anggap layak diminum itulah nang pian pakai gesan berwudu biar pian kada nyanyuk. Dalam sudut pandang manusia banyu nang layak diminum banyu bersih. Oh berarti itu nang sah dipakai berwudunya. Lalu simpel banyu keran, banyu apapun yang kadang dipakai gesan diminum manusia di jarang dan yang lain hanya adanya baudu karena ini darurat hanya masuk Islam hendak belajar cara sembahyang cara baudu supaya kada nyanyuk kayak itu aja. Jadi memang dalam dakwah itu kadang-kala diterapkan secara fikih. Ada lagi kisah mu'allaf hanya masuk Islam umur 40-an lebih dan di dalam agamanya kada mengenal khitan sunat. Lakian nih masuk Islam. Setelah umur 40-an masuk Islam. Di agama inya sebelumnya kada ada istilah khitan besunat. Hanya masuk Islam mu'allaf tatamu pendakwah nang ekstrim. Pendakwah nang karas. Sesuai kitab tupang bebandir. Wah, ikam sudah masuk agama Islam. Sekarang wajib menerapkan aturan-aturan dasar Islam. Yang pertama, bersunat. Menggetar mu'alaf tadi. Ditatak lah ampunku. Buka ya. Kenapa? Melakukan pendekatan kepada sesuatu yang sensitif langsung. Coba dipusut-pusuti, dahulu dilajari, begamatan, sampai keimanannya kuat. Hanya disuruh bersunat. Ini langsung disuruh menatak kawan inya guring menemani selama 40 tahun. Nang inya sayang-sayangi selama 40 tahun disuruh ditatak. Hanya masuk Islam, buka hanya. Jadi ada pendekatan gitu. Nah itu sekadar berkisah tentang menerapkan fikih ketika berdakwah, kada kemajuan langsung nang ngalih-ngalih. Buka orang. Tapi buan pian nang sudah dari lahir Islam harus mengerti masalah banyu ini tadi. Faslun fin najasat wallahu a'lam. Insyaallah kita lanjutkan di perjumpaan berikutnya. Mudah-mudahan yang kita baca malam hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan diberikan taufik dan kemudahan untuk memahami semua pembahasan-pembahasan fikih yang penting-penting untuk kita ketahui. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam.